Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Dakeming da·alde chinga mamasa ian railway station re·baa, ian namchikgipa nikkuja, Williamnagar-onisa ian skanggipa Resuona re·baani gimin rel nikkuja. Uni gimin re·dilbaa dakemingna da·alde ia rel da·alde re·kuja. 7 bajioni re·gen. Dakemingna hello ra·gatbo nono. Railway an·senga ma an·sengja nono? An·sengaba. An·senga. Mendi Resuode railway donga mo. Na·song Williamnagar-ode dongjaba. Dongja. Da·osa skanggipa changna nikama? Oi. Ian ong·a Mendipathar rel, 7 bajio ianoni rel re·chakatgen Guwahationa. Dakeming nikkugijagipako rimbajok. Namchikgipako. Dakemingna manderang bang·kuja. Tango 6 baji dakarangonisa mande bang·gen. Da·ode manderang dongkuja iano. 6 bajirangonisa mande bang·gen. An·senga? An·sengagen maina Mendi jokona. Railway donga jokona, Mendi jokona. Dakemingna an·sengagen. Mendide an·senga iaro. Mendi Resu bahut mazedar jagah hai. Cha·ani cha·na re·angenga da·ode. Wanti cha·enga. Wanti cha·ode obosta dongaia. Gisim tela aro. Donga. Toama toja? Toa. Me·su palgiparangba bang·a. De, de. De. Hai, napong. Pisin dongkuja, pisin. Mande dongkuja, mande. An·senga? Mendi jokona. Video-sa. Mande bang·engaha da·ode. Da·ode re·ani somai ong·na bang·jaengjok. 7 baji ong·ode ia iano. Mande bang·engaha dake. Ugon kunadi? Mo ugon agino. Ro·a. Da·ode chinga re·angpilaengjok. Re·pilna am·aiha da·ode. Da·ode i·pilaigenok, joljol ia bike-ko. Ian angni bike. Dakemingna da·ode i·pilaigenok. Dakeming nokchide re·angkujo. Joljol patiama mandani nokchi re·angenok. Abimangchi. Dakemingna da·oni video-kode ianon dontongana. Hai, bye bye. Bye bye.